Wel, siwmai, ni yn fyw. Siwr i chi de. Croeso mawr i chi i'r sesiwn fyw yma ar gyfer Arweinwyr Adobe Express. Ni wedi cyrraedd wythnos ola o'r flwyddyn ysgol yma a ni yn mynd i fod yn gwneud gweithgareddau i wneud ar Sioe Frenhinol heddi. Mae yna un sesiwn arall i'r ôl dyn ni fori, dyna sesiwn ola'r flwyddyn, felly os ych chi'n chwilio am rhywbeth i wneud fori, ni'n mynd i fod yn wneud sesiwn diwedd blwyddyn fori. Nawr, mae hon yr un sesiwn y byd nes i wythnos diwetha, felly os ych chi wedi ymuno gyda'r wythnos diwetha, felly bydde fe well bod chi ddim yn dod to a wneud yr un gweithgareddau eto. Ond felly bod yna ddosbarth arall gyda chi yn yr ysgol sy'n heb ymuno, felly gwedwch wrth nhw i ddod. Felly mae da ni'r Sioe Frenhinol heddi, a wedyn gwers ola'r flwyddyn fori ar gyfer sesiwn diwedd flwyddyn. Beth bynnag? Heddi, ni'n mynd i fod yn canolbwyntio ar y sioe fawr wrth gwrs. Cofiwch ddweud helo, cofiwch roi yn y sylwadau ble i chi yn ymuno gyda ni o heddi. Bydde fe'n braf iawn i gael clywed pa ysgolion sydd wedi ymuno gyda ni. Reit, nawr te, os nag i chi wedi ymuno gyda ni ar gyfer sesiwn Arweinwyr Adobe Express eisoes, mae da ni cwpl o reolau, pwyrch poeni, dyn nhw ddim yn rhaid i frifol iawn. Dyma nhw ar y sgrin i chi fan hyn. Felly, y reol gyntaf am yna yw oedwch os oes angen. Nawr, os ydw i'n mynd ychydig yn rhy gyflym i chi trwy'r gweithgareddau yma, mae croeso i chi i wasgu pause, i oedi y fideo, aros tam bod chi'n barod i gario ymlaen, a wedyn gwasgu chwarae i gario ymlaen. Dim rhaid bod chi'n neud popeth yn fyw gyda fi. Yn dweud hynny, i fi yn mynd i fod yn neud y weithgaredd gyntaf, ddwy waith dwi'n mynd i fod yn gwneud ar y porwr yn gyntaf, felly os ych chi ar Chromebook neu laptop, PC, Mac, beth bynnag, byddwch chi'n gallu dilyn gyda fi ar y porwr. Ond wedyn byddai'n gwneud y weithgaredd gyntaf am yn ail ar yr iPad hefyd. Felly, mae'n eitha tebygol, bydd digon amser gyda chi wrth bod fi yn neidio nôl ymlaen rhwng y ddau ddyfais. Reit, yr ail reol ar un pwysica yn y marn i yw hwn, yr ail un fan hyn, sef bod gwobrau ar gael i bob un ohonoch chi sydd yn cwblhau o leia un o weithgareddau y wers heddi. Felly, os ych chi'n cwblhau naill ai un neu'r ddwy weithgaredd heddi, wneith Adobe ddanfon gwobrau am ddim i bob un ohonoch chi i'r ysgol. Nawr, pyn o bod y post yn mynd i gyrraedd cyn diwedd tymor, so i'n siŵr, ond chymod, mae'n fan i chi dria. Felly, mwyn hawlio'r gwobrau yna, bydd athrawon chi yn cael e-bost a prynawn yma, a ar yr e-bost yna, bydd eich athrawon chi yn gallu dweud sawl un ohonoch chi sydd wedi cwblhau o leia un o'r gweithgareddau ac yna hawlio eich gwobrau chi. Nawr, yr unig ffordd mae'ch athrawon chi yn mynd i gael yr e-bost yna yw os maen nhw wedi cofrestru ar gyfer y sesiwn. Felly, athrawon, os ych chi'n gwylio hwn nawr a bod chi heb gofrestru, newch yn siŵr bod chi wedi gofrestru fel bod chi'n cael yr e-bost yna i hawlio'r gwobrau am ddim. Mae'r ddolen i gofrestru ar wael o'r sgrin fyna nawr, arweinwyr.express.cymru i chi athrawon i gofrestru. Cofiwch hefyd, allwch chi ddefnyddio'r un ddolen i gofrestru ar gyfer sesiwn fori. Sef sesiwn diwedd blwyddyn. A y drydydd reol yw Arweinwyr Adobe. Nawr, os ych chi'n mynd ar rai o'r sgiliau chi wedi dysgu yn y sesiynau ni, dyn nhw'n gofio bod y gweithgareddau cyfan, jyst rai o'r sgiliau, a dysgu nhw i ddosbarthiadau eraill yn eich ysgol chi. Yna, mae hwnna'n eich gwneud chi yn Arweinwyr Adobe. Gallai hwnna feddwl bod chi'n mynd i weithio gyda plant yn ifancach yn yr ysgol, plant iau'r ysgol, a dangos iddyn nhw sut i beintio rhywbeth yn defnyddio Adobe Express. Neu just sut i ddefnyddio animeiddio o sain, fel bod chi'n gallu animeiddio cymeriad yn defnyddio Adobe Express. Dim rhaid bod e'n rhyw ddarn mawr o waith fel i ni'n neud ar y sesiynau yma. Hefyd, allech chi, os ych chi wedi wneud yr sesiwn diwedd blwyddyn gyda fi wythnos diwetha, allech chi, felly rai ohonoch chi fy mewn i ddosbarth gyda plant yn ifancach a helpu nhw wythnos fori, ar y wers fori, i fynd trwy'r gweithgareddau. Felly, lot o wahanol ffyrdd allech chi fod yn Arweinwyr Adobe wrth helpu disgyblion eraill yn eich ysgol chi i ddefnyddio Adobe Express. A wedyn fyddwch chi yn derbyn gwobrau arbennig os ych chi yn llwyddo i wneud hynny. Reit, iawn, ni droi hwnna bant, a dewch i ni gael troi hwnna bant,
Right, dewch i ni gael neidio mewn te i'r dudalen heriau heddi. Nawr, mae dudalen heriau heddi yn sgrolio lawr ar weilod y sgrin fan hyn. I gyrraedd y dudalen heriau, bydd eisiau chi agor tudalen arall ar eich porwr chi. A mynd i bit.ly /Sioe 24 Express. Sioe 24 Express. Right, dwi'n mynd i agor y dudalen heriau lan nawr. Trafod beth ni'n mynd i fod yn neud ar y sesiwn yma. Dyma fe, gret. Nawr, os i chi ar iPad, yna, wrth gwrs, allech chi fod yn sganio'r cod QR yma sydd ar y sgrin nawr mwyn dod i'r un dudalen. Os na, byddwch chi yn gallu teipio y ddolen sydd ar dop y sgrin fyna. bit.ly /Sioe 24 Express. Nawr, ar y porwr, i fi wedi agor hwn ar un tab, a dwi wedi mewngofnodi i Adobe Express trwy hwb ar y tab arall. Ar yr iPad, wrth gwrs, bydd eisiau dwy app wahanol ar rai, felly mae app Adobe Express ar agor gyda fi, ond dwi hefyd wedi agor app Chrome neu Safari, beth bynnag sydd gyda chi ar eich iPad chi, a dwi wedi sganio'r cod QR mwyn dod i'r dudalen yma. Right, beth sydd â ni ar y gweith te? Wel, ein gweithgaredd gyntaf ni yw i ni'n mynd i fod yn creu ffeithlyn am y Sioe Frenhinol. Ffeithlyn y Sioe Frenhinol. A i helpu ni gyda hwnna, dwi wedi cynnwys ffeithiau fan hyn. A dwi wedi trial cynnwys gymaint o rhifau posib, achos mae rhifau'n gallu edrych yn dda ar ffeithlyn. Felly, chi'n gallu gweld fan hyn, 2 filiwn metr sgwar, 15 gwaith maint stadiwm y Principality. Os y gerddwch chi bob cwr o faes y Sioe, a fyddwch chi wedi cerdded cyfesur a 15 stadiwm y Principality. Mae'n lot o gerdded. Dros 250,000 o ymwelwyr yn mynd i fod yn mynd i'r Sioe wythnos nesa. Dros 250,000 o ymwelwyr dros y 4 diwrnod. Mae yna 7 cylch ar ddangos, 7 cylch le mae pobl yn gallu mynd a chystadlu. Bydd 29 o bencampwyr gwahanol gyda ni. Dros 1,000 o stondinau ac atyniadau. A wedyn, wrth gwrs, prif gymeriadau, ser y Sioe Frenhinol yw'r anifeiliaid, ynddo fe. Felly, bydd yna tua 9,000 o anifeiliaid yn cystadlu yn y Sioe Frenhinol. 9,000! A mae wedi torri lawr fan hyn wedyn beth yw'r gwahanol mathau o anifeiliaid. A ni'n mynd i fod yn dangos hwnna i gyd ar ein ffeithlyn ni. Right, felly, na i neidio draw i Express, a dewch i ni gael gweld te. Dewch i ni gael gweld te beth i ni'n mynd i fod yn neud. Nawr, mae eisiau bod fi yn newid iaith Express i'r Gymraeg, achos fel chi'n gallu gweld, mae Express yn Saesneg ar hyn o bryd. Felly, i newid yr iaith i'r Gymraeg, beth sy'n eisiau ni wneud? Fi'n siŵr bod chi'n gwybod. Clicio ar yr avatar drws nesaf i'r gloch. Nawr, trwy hwb mae rhain fel arfer yn rhyw siap glas, siap lliw glas ydych chi fyna, dwi'n meddwl. Chi clicio ar yr avatar, cylch yn y cornel top ochr dde. A wedyn, fe welwch chi fotwm sy'n dweud settings. Clicio ar hwnna, a wedyn newid yr iaith fan hyn o'r Saesneg i'r Gymraeg. Iawn? Clicio i ffwrdd, a bydd Express yn ail-lwytho, a wedyn fyddwn ni yn barod i fynd. Reit. Nawr te. Dewch i ni gael dechrau ar ein ffeithlyn. Nawr, i greu ffeithlyn, a peth cyntaf, sori, o'n i'n gwirio ar sylwadau fyna. Y greu ffeithlyn, y peth rwydda i wneud yw i glicio ar y deilsen fawr werdd sydd yn dweud creu graffig. Iawn, felly cliciwch ar creu graffig ar eich tudalen cartref. A dyma ni, i ni nawr yn prif olygydd Express fan hyn. Nawr, dewch i ni gael dechrau bant gyda theitl. Teitl y Sioe Frenhinol. Felly, i wneud hynny, dwi'n mynd i glicio ar yr ochr chwith ble mae'n dweud testyn. A fan hyn, clicio ar y botwm glas sy'n dweud ychwanegwch eich testyn. A dwi'n mynd i teipio mewn fan hyn
Sioe Frenhinol. Nawr, mae'r teitl yma yn mynd i fynd lan ar y top gyda fi heddi. Felly dwi'n mynd i lenwi lled yr papur, y canfas. Nawr, dyn ni ddim yn cadw at yr ffont cyntaf yma, dyn ni. Dewch i ni gael mynd i weld, oeddi Express yn argymell rhyw ffontiau diddorol i fi. Dwi'n licio hwnna. Felly, ewch trwyddo nawr a meddyliwch am pa ffont sydd yn gweithio orau i chi ar gyfer eich teitl chi. Hefyd, dwi'n mynd i fod yn ychwanegu siap i'r testyn yma. Iawn? Siap cefndirol. Felly, dwi'n mynd i sgrolio lawr ar ochr chwith, a chi'n gweld mae'n dweud siap fan hyn. Iawn, a dwi yn mynd i ddewis y siap yma fan hyn. Ydych chi'n mynd i gael dangos hwnna i chi to. Felly, o fewn siap, mae dach chi wedyn yr siapau sylfaenol, iawn. Chi clicio dangos mwy i weld mwy o siapau sylfaenol. A dwi wrth yn hoff o'r un yma, iawn, achos beth mae'r un yma'n neud yw, nawr, yr un, dych chi'n weld, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 un yw e. Beth dwi'n hoffi am y siap yma yw, dim ots beth yw maint eich testyn chi, na ble ma fe. Chi'n gweld, mae'r siap yna bob tro yn llenwi lled y dudalen. Dwi'n gweld yn ffordd taclus iawn o ychwanegu siap. Dyna fy hoff i ni. Ond chi'ch chi ddewis sy'n gwahanol, os chi eisiau. Right, nawr, dwi'n mynd i wneud y draw i'r iPad nawr te, i roi amser i chi sydd ar y porwr, i benderfynu ar eich ffont a hefyd eich siap. Dyma ni ar yr iPad. Iawn. Nawr, i ddechrau poster ar yr iPad, dwi'n mynd i sgrolio'r holl ffordd ar y rhiban top yma i'r ochr dde a dewis posters. Dyna fe. Right, nawr, mae'r iPad yn rhoi blwch testyn i chi wrth i chi ddechrau. Felly, na i tapio ddwywaith ar y blwch testyn, tap, tap. A fan hyn nawr, allai deipio y Sioe Frenhinol. Y Sioe Frenhinol. Done, wedyn y cornel top. Nawr te, na i lusgo hwn mas fel bod fi yn cael y testyn ar un linell. Iawn, dyna fe. Font nesaf te. Mae eisiau ffont cryf arna i rhywbeth. Dwi'n hoffi hwnna. Gret. Dwi'n newid y lliw. Dwi'n mynd hoffi ano'r lliw yma mae wedi rhoi fi. A jyst i lliw di am nawr. A wedyn mae eisiau ni ychwanegu'r siap cefndirol na. Felly i ychwanegu siap cefndirol, dwi yn mynd i effects. A wedyn shape. A allai tapio wedyn ar y botwm dewisiadau o dan shape. A nawr, yr ail ddewis fyna, dyna fe, dyna'r un, chi'n gweld? Yr ail ddewis fyna yn iawn. Iawn te. Gwasgu done, a mae hwnna wedi wneud. Right, nôl a fi te i'r porwr i ni gael cario ymlaen. Dyma fe. Right, dewch i ni gael edrych te ar ein ffeithiau. Dewch i ni gael neidio nôl i'r dudalen heriau. A dewch i ni gweld pa ffaith... Right, wel. 2 filiwn metr sgwar. Dyna beth yw maint yr ca sioe i gyd ar gyfer y sioe fawr. 2 filiwn metr sgwar sydd yr un peth a 15 stadiwm y Principality. O fel allwn ni ddangos yr maint yna mewn ffordd sy'n mynd i wneud synwyr i bobl, wel beth yn mynd i ddefnyddio yr stadiwm y Principality fel rhyw fath o feincnod, fel rhywbeth i fesur neu erbyn. Reit, dewch i ni gael ychwanegu testyn eto, te. Nawr, pan i ni yn creu ffeithlyn, os oes rhifau gyda chi, mae'r rhifau yna yn bwysig, iawn, a reina yw'r pethau sy'n mynd i ddal y sylw fwyaf. Felly, allech chi ysgrifennu rhywbeth fel 2 filiwn fel yna, iawn, neu allech chi deipio fe fel rhifau, iawn, dwi'n meddwl na i deipio fel rhifau, felly 2 filiwn mewn rhifau yw 2,
000, comma, 000. Right, iawn. Nawr, dyna, dewch i mi gael, neud o'n tyma bach yn llai, fel bod ni ddim yn torri fe ar roi ddwy linell. Right, dyna'r 2 filiwn metr sgwar. Right, iawn. A dwi nesa te mynd i roi o dano bod yn cyfateb i 15 stadiwm y mileniwm. Felly na i roi mewn crofachau 15 X stadiwm. No, dwi'n cadw galw yn stadiwm mileniwm, stadiwm principality yw nawr, ynddo fe? Stadiwm principality Caer Cromfachau. Right, nawr, ar gyfer hwn, dwi'n mynd i ddefnyddio cynllun testun dynamig, felly draw ar ochr chwith, chi'n gweld fan hyn cynllun testun dynamig. Gret. Nawr, be mae hwnna'n mynd i wneud yw, mae'n mynd i wneud pob llinell o destun yr un maint. Nawr, alla i wedyn, llusgo fe, dyna ni, chi'n gweld? Achos mae'r 15 gwaith stadiwm principality yna, diwna ddim mor bwysig a y rhif 2 filiwn. Felly, allwch chi lusgo'r bocs o amgylch i ddangos rhai darnau o wybodaeth yn fwy neu gilydd. Dyw hwnna ddim yn ffordd da wneud, ydw e? Achos mae'n gwneud, mae'n pwysleisio metr a 15 gwaith. Felly, ffordd hyn sydd orau, dwi'n meddwl. Right, felly dyna'r testun. Dwi'n mynd i gau bwlch y llinellau tyma bach, clicio fan hyn, a dwi'n mynd i dod lawr ar bwlch y llinellau, just i gael popeth tyma bach yn fwy twt ac yn agos at ei gilydd. Dyna ni. Right, a nawr, fel ydw i'n mynd i ddangos 15 stadiwm principality. Wel, dewch i ni gael neidio te mewn i'r elfennau, a mewn i'r eiconau, o dwi'n mynd i chwilio fan hyn am stadium. Stadium yn Saesneg. Right, allwch chi ddewis unrhyw un o'r rhain i chi eisiau. Unrhyw un o'r eiconau stadiwm yma, neu just cae pêl-droed, neu cae rygbi, chymod, unrhyw un o'r eiconau yma sy'n mynd i hala bobl i feddwl am stadiwm y mileniwm. Iau am yr un yma, dwi'n meddwl. Dyna ni, yn edrych fel stadiwm. Dim coet fel stadiwm y mileniwm, wrth gwrs, ond digon agos o gyfer beth dwi'n neud. Right, dwi eisiau 15 o'r rhain. Felly, be na i? Wel, chi'n gael gwneud e'n llai, a nawr dwi'n mynd i ddyblygu yr stadiwm yma, gan ddefnyddio'r botwm dyblygu, sydd fan hyn. Iawn, dyblygu. A dewch i ni gael roi fe 1, 2, 3, fel na. Iawn. A nawr dwi eisiau 5 ar draws. 3 di llosir 5 yw 15, wrth gwrs. Felly, alla i ddewis 3 na gyda'i gilydd a clicio dyblygu. A gosod nhw drws nesaf iddi gilydd fel hyn. Iawn. Felly 15 stadiwm. Dyna ni, 5 ar draws, 1, 2, 3, 4, 5, a 3 lawr. 15 stadiwm yna. Right, nawr, dwi moyn cadw rai nawr mewn grŵp taclus gyda'i gilydd. Felly, na i lusgo bocs dros yr holl stadiymau yma, a wedyn dwi'n mynd i wasgu ar y botwm grwpio. A hwnna'n mynd i gadw nhw gyda'i gilydd fel un siap, chi'n gweld? A beth llai neu wedyn gyda hwnna yw i leihau a'i ffitio fe mewn fan hyn. A nawr, beth yw'ch chi'n neud nawr yw chwarae rown gyda maint y testun a maint y stadiymau fel bod nhw tua'r un maint. Dyna ni. Perffaith, yn hapus gyda hwnna. Iawn, felly 15 stadiwm gyda'r 2,000 metr sgwar fyna dros nesaf iddo fe, a wedyn ni gosod nhw yn daclus dros nesaf iddo gilydd. Right, mae hwnna'n tipyn bach o waith i wneud, felly dewch i fi gael neidio draw i'r iPad nawr,
i gael wneud yr un peth fel bod chi'n cael amser i wneud hwnna ar y porwr. Right, dyma ni ar yr iPad. Felly, y peth cyntaf dwi'n mynd i wneud ychwanegu testyn, felly dwi'n mynd i wasgu add, a wedyn text, a dwi'n mynd i deipio hwn eto. 2,0,0,0,000,000, a wedyn lawr y linell nesaf, metr, dal y mis i lawr i gael yr a sgwar, a wedyn lawr y linell nesaf, agor y cronfachau, 15, 15 gwaith, stadiwm, principality. Na fe, right, dyna'r testyn, clicio ar done, dyma fe mewn. Right, dwi eisiau yr cynllun testyn dynamig yna, felly i gael hwnna ar iPad, dwi'n mynd i align a dewis magic, y pedwerydd un ar draws magic, dyna fe. Nawr, dwi ddim eisiau'r sharp y tro ma, felly dwi'n mynd i fynd i ble mae fe, effects a shape a troi hwnna i ffwrdd. Troi hwnna i ffwrdd, dyna fe, tapio hwnna fe. A wedyn spacing i fi ddod ar llinellau yn agosach at ei gilydd, gred. Nawr, mae wedi torri'r 15 gwaith stadiwm principality yn ddwy, felly, ddim yn moyn neud na. Ddim yn moyn neud na o gwbl. Right, done ar hwnna. Right, dych chi'n cael... done ar hwnna. Iawn. Trial, dyna fe. Trial cael hwnna lawr arno i linell gyfan gyda'i gilydd. Right. Wedyn, dyma ni te ein stadiymau. Felly dwi'n mynd i fynd i done ar y gwaelod, add, a dwi'n chwilio am design assets, a dwi'n chwilio am stadium. Okay. Na i chwilio am pitch. Na? Okay. Na i chwilio am rugby. Dim byd, beth sy'n mlaen ma? Rwy'n mynd mlaen gyda'r iPad i heddi. Ie bod e. Diddorol iawn. Add, trwy'n eto, design assets. Right, diddorol. Beth os na i trial football? Right, achos mae... Na, dim byd. Mae rhywbeth yn mynd o'i le gyda fe iPad i fan hyn heddi, dwi'n meddwl. Right. Field... Na, fi wedi trial fi... Right, fi'n credu bydd rhaid fi fynd am lun, fi'n credu, ar yr iPad. Diddorol o fe. Diddorol iawn, na fe, stywod. Dwi'n mynd i fynd am Adobe stock. A chwilio am rhywbeth fel rugby. Right, dyma ni. Rhywbeth sy'n edrych fel... Na, dwi eisiau hwn, dwi moyn torri hwn mas, really, chi'n bod, achos dwi eisiau bod yn edrych fwy fel yr eicon na da fi. Felly dwi'n mynd i fynd am pel, a gobeithio bod fi'n gallu torri'r cefndir mas ohono fe. Ia, add un. Right, a wedyn edrych ni gael torri'r cefndir. Great. A wedyn, dwi'n mynd i gael hwnna'n ddi, dwi'n meddwl, fel y testyn. Felly, dwi'n mynd i fynd i looks, a duotone, a jyst newid hwnna i fod yn ddi. Dyna fe. Right. Iawn, a nawr mae eisiau
15 o rhain yna. Iawn, 15. Na ma hwn yn bach fwy o ffidl ar yr iPad, ond beth yw'ch chi'n neud yw pinsio reit mewn fel hyn. Dyna ni. Chi gael gweld beth ych chi'n neud. Right, dewch i fi gael dyblygu hwn te. Edit, duplicate, Iawn, a nawr dwi'n mynd i wneud yr un peth. Iawn, mae eisiau chi gael 15 o'r eiconau. Nawr, mae lan i chi, ydych chi'n meddwl bod hwn yn edrych fel pêl rygbi, neu yn edrych fel Stadiwm Millennium o'r awyr, neu ydych chi'n jyst yn edrych fel wy, sa'n gwybod. Ond na fe. Mae e'n dangos bod 15 o rhywbeth. Ie. A to. Right. Iawn. Wel, mae hwn wedi rhoi digon amser i chi ar y porwr i ddal y lan, ynddo fe? Digon amser i chi. Tra bod fi yn cael trafferth gyda'r eiconau yma. Eisiau un colofn arall yna. Right, dyma ni te. Duplicate. Iawn. Right, nawr, be ni'n mynd i fod yn ei nesaf yw'r ffaith nesaf, wrth gwrs, ar rhestr. Nawr, dwi'n mynd i wneud rai mewn trefn, a dwi ddim yn mynd i ddefnyddio'r ffeithiau i gyd chwaith. Felly, os ych chi yn moyn defnyddio ffeithiau gwahanol i fi, mae croeso i chi, achos wedyn bydd eich gwaith chi yn edrych yn wahanol un i ni, a eich gilydd hefyd, wrth gwrs. Dyna ni. Ia, right, gret. Dyna ni, dyna fy peli rygbi ar yr iPad fyna i ddynodi Stadiwm Principality. Nôl i'r porwr. Dyma fe. Right down. Nawr, beth yw'r ffaith nesaf fi'n mynd i ddewis te? Wel, fi'n mynd i wneud nhw mewn trefn. Nawr, dwi'n mynd i wneud, dwi wedi wneud hwnna, dwi'n mynd i wneud hwn dros 250,000 o ymwelwyr a dwi'n mynd i wneud 7 cylch ar ddangos. Nawr, dwi ddim yn mynd i wneud pencampwyr na'r stundinau, ond os oes well gyda chi, mae croeso chi'n ddefnyddio reina yn lle felly y rai dwi'n mynd i ddefnyddio. A wedyn byddai'n neidio lawr ac yn gweithio ar yr anifeiliaid. Right, y ffaith nesaf te yw bod dros 250,000, 250,000 o filoedd o bobl yn ymweld â sioe fawr dros y 4 diwrnod. Iawn. Nawr te, dewch i ni gael dyblygu'r testyn yma. Iawn, achos mae'r testyn yma wrth gwrs yn y ffont cywir. A hefyd mae gyda'r cynllun dynamig, felly chymod, mewn nhw'n rhwydd iawn i fi i just gosod hwnna draw fan hyn. A wedyn newid y testyn yna i ddweud dros 250 o filoedd o ymwelwyr. Right, nawr mae'r o yna'n edrych fel 0 yn dweud. Oedd hwnna twch yn rhyfedd, felly dwi eisiau gwthio'r o lawr. Nawr, allwch chi orfodi hwnna gan ddefnyddio, dyna ni, bottom return ar eich bysellfwrdd chi. Gallech chi hefyd, yn hytrach o'r gair dros, allech chi ddefnyddio yr arwydd mathemategol mwy na. Iawn, mae mwy na yw, os ydych chi'n dala shift lawr ar eich bysellfwrdd, shift, a gwasgu y talnod llawn, hwnna yw'r arwydd mwy na. Iawn, a pan ych chi'n creu ffeithlyn fel hyn, i chi moyn wneud y rifau edrych mor syml a phosib. Felly, mae cael y gair dros fyna yn rhoi tyn bach o amheuaeth amdano fe. Felly, mae'r arwydd mwy na yn well ar gyfer rhywbeth fel ffeithlyn. Reit, nawr, fel yw fi'n ddangos te yr ymwelwyr yma, beth am just cael pobl yn cerdded mewn rhes? Mewn trwy'r gatiau, os ych chi wedi bod yn sioe fawr, chi'n cerdded mewn trwy'r fynedfa, mae llwyth o bobl, tyrew bobl fyna'n cerdded i fo, a mae stondinau bwyd fyna'n syth. Maen nhw'n meddwl bod chi wedi bod yn cywo am spel. Felly, unwaith i chi mewn trwy'r gatiau blaen, mae yna stondinau bwyd na, a chi reit yn ei ganol e. Felly, dwi'n mynd i chwilio yn yr eiconau am felly rhywbeth fel walk
walking. O, dyma ni. Hwna'n berffaith. Ymwelwyr yn cerdded mewn. O, allech chi ddewis rai nhw gyda cwn, gyda cwn. Chi yn gweld lot o cwn, yndych chi? Ar gar sioe. Felly lan i chi, dywyswch chi bobl, allech chi gael cymysgedd o bobl, rhywun gyda ffon, a chi'n gweld lot o bobl gyda bagiau i cefnau hefyd. Felly, meddyliwch chi beth licech chi gael, pa fath o gerddwyr licech chi gael. Dwi'n mynd i fynd am yr un plaim yma fan hyn. A beth dwi'n mynd i wneud nawr yw gosod fel bod yr person sy'n cerdded yr un taldra a'r testyn sydd da fi fan hyn. Iawn? A unwaith mae'r un cyntaf ni le, chi'n gwybod beth dwi'n ei wneud nesaf? Dyblygu. Nawr, allech chi gael, chi'n gwybod, rai o'r ein mewn grwpiau gyda gilydd. Allech chi gael plant wrth gwrs mewn fyna hefyd. Cymysgu nhw lan tyma bach. Iawn, felly allech chi newid maint rai o'r eiconau yma. A wrth gwrs, allech chi fod yn dewis eiconau gwahanol, fel yn dangos i chi fyna wrth chwilio am eiconau. Iawn, felly, newch edrych fel bod llwyth o wahanol bobl yn ymweld a faes y sioe. Dyna ni, o, mae hwnna'n edrych yn gret. Mae'n edrych yn well na ni'n meddwl bydde fe. O, hwnna'n ffab. Ie, gret, dwli'r hwnna. Felly, cymrwch eich amser yna i adeiladu'r grwpiau o bobl yma sydd yn tyrru fewn, yn heidio i fewn i faes y sioe. Iawn, reit, draw i'r iPad wel, ydy fi'n mynd i gael eicon ar gyfer hwn? Gewn ni weld, nawr, gewn ni weld, o weithio ni fe mas. Reit, add design assets, a mewn yn y design assets, dwi'n mynd i chwilio am walking, a dwi'n mynd i groesi mysedd, please, yay! Right, nawr mae rhaid ni gyd yn rhaid y lliwgar, ond to dwi'n mynd i ddefnyddio yr effaith deiliw na, duotone i newid rhaid ni fod yn rai diagwyn. Iawn, felly, na i ddewis just y person cyntaf yma fan hyn, mae hwnna'n iawn. A add un, dyma fe. Right, nawr, dwi eisiau bod e'n cerdded i'r cyfeiriad arall, felly i wneud hynny, dwi'n mynd i adjust a flip H. Dyna fe, flip horizontal, flipio llorweddol. A nawr i gael e'n ddiagwen, mae eisiau fi fynd i looks, duotone. A fel wnaethon ni dod bêl rygbi, dewis un o'r ein sydd yn cynnwys y lliw D. A wedyn, clicio ar y dewisiadau, a dwi eisiau bod y shadows a'r highlights, y ddau liw yna yn ddi. Felly, na i tapio'r highlights, dewis D, dyna ni. A hwnna'n cool yn dwi. Hwnna'n, mi licio'r siap yr cerddwr. O! Wel, mae wedi crasio. Diolch yn fawr. Wel, pan mae fe'n crasio, yn ffodus iawn, mae Adobe Express yn arfer eich gwaith chi drwy'r amser. A hefyd, mae app newydd ar y ffordd, fel chi'n gweld y riban yn dweud fyna, mae app newydd ar y ffordd i'r iPad, a mae eisiau fe, gweud y gwir, achos mae'r un yma'n crasio, a dwi ddim yn gallu gafel ar eiconau, felly dwi'n disgwyl mlaen i'r app newydd na i gyrraedd ni dros yr haf. Ond beth bynnag, dyma ni, dwi'n mynd i colli lot, mae eisiau fi wneud y flip eto, ond oes e. Iawn, dwi'n mynd i adjust, flip, a wedyn looks, duotone, dyma ni. Iawn, felly mae'n arbed yn automatic, felly os ych chi yn cael crash, falle bych chi colli un neu ddau gam bach na gyd. Right, dewch i fi gael sort o testyn yma mas, dyblygu y ffaith gyntaf na. Iawn, dyma fe. Tap, tap. Nawr te, beth sydd fi fan hyn? O ie, dros, felly chi'n gweld efo na, wasgu shift a dewis y talnod llawn. Oops, shift. Talnod llawn. 250,000. 250 o filoedd. 200 o filoedd o ymwelwyr. Felly lawr y linell nesaf dwi'n siŵr wna i fod yn o fawr. O ymwelwyr. A wedyn done.
Gret, mae hwnna'n edrych yn hyfryd, lan ar ffaith na iddi le. A nawr fan hyn, beth sy'n eisiau gwneud? Days, hwnna rhi fawr. Hwnna, lan yna. Rhaid gosgi dyn nawr i stopio gweithio gyda y darn a destun. A nawr te, fan hyn mae eisiau i fi i ddyblygu ac ailfeintio yr ymwelwyr. Felly na i pinsio mewn, fel chi'n gwneud yr iPad. Zoomo mewn i fi gael gweld beth i fi wneud. Dyna ni, yr un cyntaf ni le. Edit, duplicate. A fe. A duplicate eto. Iawn, a chi'n gweld yr un broses, a mae'r llunellau glas na wedyn yn helpu fi i gael pethau yn ei llinell. Lilhau hwn felly. Na ni. Duplicate. O, wedi cael crash arall. Yn gofyn eitha lot o'r app fyna nawr, achos bod fi wedi newid y lliw a dyblygu ac yn y blaen a fflipio fe'n llorweddol. Fi'n gofyn lot o'r app. Felly, os ych chi yn cael crashes bach fel i fi'n cael, beth ych y poen, i chi'n gweld fi wedi gallu mynd nôl mewn i hwnna'n eitha syth. Right. Duplicate to. Iawn, dyna ni. Duplicate eto. Gret. Iawn, gwych. Mae adle fel na ar yr iPad, dwi'n meddwl. Adle fel na ar yr iPad. Mae'r iPad i wedi blino heddi, fi'n credu. Gobeithio bod chi, os ych chi'n defnyddio iPads, bod chi felly ddim yn cael yr un drafferth a fi yma heddi. Ond na fe, mae dal i ddod, nhw e. Mae dal yn gweithio. Right, nawr te. Mlaen o'n i te. Cyn bod nhw'n crasio to. Dwi'n nôl ar y poror. Right. Felly beth i fi wneud i weid nesaf? Wel, y ffaith nesaf yw bod na 7 cylch ar ddangos. Cofiwch chi ddewis bod na 29 o bencampwyr, neu dros 1000 o stondinau ac ardyniadau. Dwi'n mynd i wneud hwn, bod 7 cylch ar ddangos ar faes y sioe. Dwi'n mynd i ddyblygu hwn. Iawn, dyblygu. Nawr, dwi'n mynd i newid y testyn. 7 cylch ar ddangos. Nawr, be chi'n sylwi fan hyn yw, pan ych chi'n gwneud ffeithlyn, cofiwch, fi wedi gweud chi'n barod, mae y rifau sydd fwyaf pwysig. Nawr, dyw'r 7 na ddim yn ddigon pwysig, ydw e. Nawr, allan ni wneud hwnna, ond wedyn mae'r cylch ar ddangos lot rhy fach. Felly, dwi'n mynd i wneud na. Beth na i wneud yw hwn. Na i dynnu'r rhif allan yn gyfan gwbl, fel bod e just yn gweud cylch ar ddangos. Dyblygu hwn eto, a just roi'r rhif 7 mewn fan hyn. A fel na, allwch chi gael, allwch chi dynnu sylw nawr i'r rhif, fel bod y rhif yn fwy amlwg. Mae hwnna'n gweithio'n hyfryd. Felly, os ych chi'n dechrau defnyddio cynllun testun fel cynllun testun dynamig, fel dwi wedi gwneud, pidwch â teimlo bod rhaid i chi i fod yn stuck yn hwnna drwy'r amser. Right, wel, ar gyfer y cylchoedd yma, dwi'n meddwl bod fi jyst yn mynd i roi cylch, siap cylch. Felly, na i fynd i shapes, i siapiau, dewis y cylch yma. Nawr, dwi eisiau bod y cylch yn un gwag, felly mae'r llenwad yn mynd i fod yn dryloiw, ond dwi eisiau bod y bordor yn ddi. A wedyn allwch chi hefyd newid trwch y bordor na, falle bod e'n debyg i drwch eich ffont chi. Hwna'n syniad da. Rhywbeth fel yna. Right, lan a fe. A to, dwi'n mynd i ailfeintio hwnna fel bod yr un maint
a'r testyn wedi canoli. Gred. A chi'n gwybod beth fi'n neud nawr? Dyblygu. Dyblygu, mae eisiau 7 o'r ein yno chi. A siŵr o fod bydd eisiau bod nhw'n gorgyffwrdd yn overlapo gyda chi. Rhywbeth fel hyn. Ie, dyna ni. Sa'n gwybod pam dwi wedi gwneud yn y drefn yma. Sa'n gwybod. A allwch chi drial i bod nhw'n gorgyffwrdd yr un faint bob tro. Neu allwch chi wneud iddo fe edrych bach fwy ar hap. Allwch chi wneud rhywbeth chymod fel hyn. Bod un lan, un lawr, un draw fwy. Mae hwnna'n edrych yn cool hefyd. Felly, meddylwch yn fel chi moyn dangos y cylchau yma. 1, 2, 3, 4, 5, dim ond 6, sta fi. 7. Iawn, fi'n trial wneud e fel bod e ddim yn edrych fel bathodyn car Audi, a bod e ddim yn edrych fel arwydd yr gemau Olympaidd chwaith. Felly, dyna ni, dwi'n hoffi fel mae reina disgwyl ar hap fel yna. Cofiwch, allech chi lusgo dros nhw i gyd, ailfeintio, os ych chi'n teimlo bod nhw yn rhy agos at ei gilydd. No well, felly. Ydy. Ie, right, fi'n hapus dy hwnna. Gret. Draw i'r iPad te. Ni weld, ond dwi'n mynd i fod yn bihafio, neu dwi'n mynd i fod yn crasio, gawn ni weld nawr. Dyma ni, dwi ar yr iPad, dewis y testyn yma, a dwi'n mynd i ddyblygu hwnna, edit, duplicate. Dyma fe. A dwi'n mynd i wneud yr un peth, dwi'n mynd i tap ar hwnna, a just ysgrifennu cylch ar ddangos. Fan hyn. Iawn. A wedyn dyblygu hwnna eto. A'r tro yma, tap, just y rhif 7. Done. Great. A nawr allai symud hwnna lan. Symud hwn lan. Dyna nhw. Chi gweld y pobl bach yna, maen nhw'n fflasio, maen nhw'n fflachio. A wedyn, pan maen nhw'n fflachio, mae crash yn dod. Mae'r design assets sydd wedi rhoi trafferth i fi eddi, reina sy'n camfiafio. Edit, duplicate, trwy'n oed ole. Nawr o fe, tap, 7. Done. Tap, cylch ar ddangos. Done. Iawn. Right, nawr dim eisiau fi gael y cylchodd na nawr. Iawn. Felly dwi'n mynd i fynd nawr te tro ma i add shapes. A dwi eisiau cylch cyffredin. Felly yna i tapio ar môr yn y cornel top ochr dde, môr fyna. A dwi eisiau'r cylch cyntaf hyn fan hyn. Add 1. Right, a wedyn i fynd i colour. A'r fill, dwi ddim eisiau unrhyw beth, felly dewis none ar gyfer yr llenwad. Dyna ni. A mae'r trwch y linell na'n iawn. Felly, dych chi gael ailfeintio fe. Chymo be, nawr bod fi'n gwneud e'n llai. Mae eisiau bod fwy o drwch. Right, na i zoom o mewn. Pinsio mewn. Dewis y cylch eto. O'n i'n teimlo bod crash yn dod fyna. Fel felly bod eisiau i iPad i gael rhywbeth o ddiweddariad, rhywbeth o update, dwi'n meddwl bod e fel arfer y crasio gyda'n hyn. Right. Ond o fe, mae'n bwysig bod chi'n gweld bod cyfrifiaduron yn crasio i bawb, chi'n bod? Mae'n crasio i bawb. Mae lot o bobl yn meddwl, dim ond nhw sy'n cael problemau cyfrifiadur. Pam mae'n crasio i fi drwy'r amser? Fi'n clywed pobl yn gweud na. 3, duplicate. Felly, gobeithio bod chi felly mwynhau gweld fi'n cael crash fach nawr gan y man fan hyn. Achos
Wel, mae'n digwydd I bawb. Ar y gair. Ond, diolch byth, fel I fi wedi profi, o leia 10 gwaith yn barod heddi, mae Express yn arbed popeth, felly dwi'n mynd I golli rhyw lawer o waith. Right, mewn â fe. Na ddyblygu hwn nawr, dyblygu 3, 4, 5, 6, 7. Right. Diolch. Mae'r hynna'n edrych yn cool yn nhw. Right, dros nesaf I gilydd. Edrych fel un o'r springs na. Beth chi'n galw nhw? Slinky springs. A chi'n chi roi fe fynd lawr y star. Fi'n licio'r hynna. Right. Tymlo fawr, mynd I fiafio trwy hyn a ddim crasio. O, mae'r pobl bach yn blinco. Na fe. Na'r arwydd bob dro. Y pobl bach na'n chwyncio. A wedyn, mae rhywbeth yn mynd o'i le. Right. Fi'n mynd I... Wel, na fe, chi'n cael amser nawr chi pobl y poror I ddal lan. Right, dewch I ni gael triol yn unwaith to. Duplicate. Duplicate. Na fe. Pedwar. 5. Con nhw'n mynd? Cofio mynd? Wel. Right, fi'n mynd I neidio draw i'r poror. I fi cael cario ymlaen. A na I sorto hwnna mas o'r iPad mas law. Right, iawn te. Wel. Be sy'n dod nesaf? Right, dwi wedi rhoi'r 3 ffaith cyntaf. Felly, beth I fi mynd I wneud nesaf yw mae eisiau fi nawr I sôn am yr anifeiliaid. Right, nawr, gyfer yr anifeiliaid, dwi'n I ddechrau gyda teitl yn gweud, right, tua 9,000 o anifeiliaid. Nawr, eto, ar ffeithlyn, dwi'n defnyddio rhywbeth fel tua ddim yn gret. Felly, ar gyfer ffeithlyn, dwi'n mynd I dalgrynu fe, dwi'n mynd I ddweud 9,000 o anifeiliaid. 9,000 o anifeiliaid, iawn? A fi'n bod dwi'n ddim yn hollol wir, ond ar ffeithlyn, chi'n cael eich maddau pethau fel yna, achos mae eisiau bod chi'n gallu rhoi ffeithiau mwy bras, mwy clir, mwy bachog. Felly mae gweud tua 9,000 o anifeiliaid. Chymod, dyma bach yn anelwig. Felly dwi'n mynd I roi 9,000 o anifeiliaid. A chymod beth, I ni'n mynd I fod yn dweud sawl un o pob math o anifail beth bynnag. Felly, os mae rhywun yn moyn adio nhw lan a gweld bod e ddim cweit yn 9,000, wel, mae hwnna'n iawn. Iawn, lle nhw'n sorto hwnna mas i'n nen. Right, dyna ni'r 9,000 o anifeiliaid fyna. Nawr, pa anifeiliaid sydd te? Wel, 3,000 o gyffylau. Felly dwi'n mynd I ddyblygu'r testyn ma to nawr. Iawn, a dwi'n mynd I leihau y maint, a dwi'n mynd I newid I 3,000 o, a newid hwnna I geffylau. Nawr, dwi'n mynd I ddewis ffont gwahanol nawr fan hyn. Iawn, newis ffont gwahanol, felly rhywbeth sy'n edrych to bach yn ysgafnach, felly rhywbeth sy'n edrych mae bod I sgwennu a llaw, gred. A falle bod fi'n just cylchdroi y testyn na tyma bach fel hyn. Fel bod yr adron yma'n edrych tyma bach yn wahanol. Hoff iawn o hwnna. Right, na I ddyblygu hwnna te. Iawn, beth yw'r un nesaf sydd ar y restr? Yw 1,000 o wartheg. 1,000. Wel, a dwi jyst newid y testyn fan hyn nawr o wartheg. Neu o dda, os ych chi yn siarad fel fi, lawr fan hyn. 1,000 o dda.
neu 1000 o wartheg. Right, a dwi'n i ddyblygu hwnna. Iawn, a beth yw'r un nesaf te? Chi'n gweld beth fi'n neud nawr? Dwi'n jyst newid yr ongl bob tro. Yr un nesaf yw 130 o foch, 130 mochyn. 130 mochyn. A fe. Ie, a chi'n gweld oedd angen newid y ffont na, nag oedd e? Bydde'r un ffont na to nawr jyst yn ormod o beth. Oedd angen i ni newid e. Mae'n gwneud popeth tyn bach yn ysgafnach, mae'n ysgafnhau yn dyluniad ni. Right, beth sy'n nesaf? 3,200 o ddefed. Right, hwyl o ddefed. Dyblygiwn ni'r ceffylau na te. A chi gael just... Chi'n gweld, sa'n goffod sorto'r ffont, dwi'n mynd goffod newid y maint, dwi'n mynd goffod dewis yr cynllun testyn, achos bod fi'n dyblygu bob tro. Dwi'n arbed gwaith yn unan. O, fi'n joio arbed gwaith yn unan. Joio. Yn hoff beth yw arbed gwaith. Beth sy'n nesaf te? 1000 o ieir a cholomenod. 1000 o ieir a cholomenod. Yr ein cael ei roi gyda'i gilydd am ryw reswm. Wel, achos bod nhw'n adar siwr o fod, yn deall y reswm. Ond 1000 o ieir a cholomenod. Nawr, ieir fan hyn yw, yn Saesneg, poultry. Nawr, mae gair arall ar gyfer poultry gael, sef dofednod. Felly, allech chi sgwennu hwnna, dibynnu o ba ardal i chi'n dod, fi'n credu. Ond dyw'r gair na ddim yn gyfarwydd yn ardal i. A wedyn, na beth oedd yn y geiriadur hefyd ar gyfer poultry, oedd ffowls. Nawr, mae hwnna yn sicr yn air cyfarwydd yn yr ardal ma, le i fi, fan hyn, yn Sir Gyfyrddin. Ffowls yn bendant yn rhywbeth ni'n dweud. Felly dwi wedi gweud ieir achos dwi'n meddwl bod e'n rhywbeth felly i ni gyd ar draws Cymru yn gyfarwydd gyda'r gair ieir. Ond os well gyda chi ddweud dofednod neu ffowls, lan i chi. Right, un ar ôl dy fi de, achos oedd 6 dwi'n meddwl, a dwi wedi treol i gosod nhw, na i, a 200 o anifeiliaid anwes. Dyblygu, lawr a fe, 200 o anifeiliaid anwes. Iawn. Nawr, chi yn gweld bod fi'n ailfeintio'r blychau testyn yma, achos beth dwi eisiau yw bod y rifau tua'r un maint bob tro. Iawn. Nawr, i ni'n mynd i fod wedyn yn rhoi eiconau o amgylch hwn hefyd. Ond dewch i ni gael cymryd amser na i sorto mas yn testyn fel bod chi'n hapus gyda fe. A fi'n mynd i neidio draw i'r iPad nawr. Felly, rhowch bob lwc i fi. Bod e'n mynd i weithio. A fe. A jyst cymrwch eich amser na i gael eich testyn chi bod chi'n hapus gyda fel mae ongl y blychau testyn na. A bod nhw, chymod, yr un pellter bant wrth yr 9,000 o anifeiliaid yn y canol hefyd. Gret, iawn. Draw i'r iPad. Dyr yma'n iPad bach. Biafio nawr. Right, dyma fe. Right, fi'n i adael yr 7 cylch fel 3 am nawr. Achos oedd e fel sef e'n rhoi crash i fi pob dro ni'n mynd lan i bwyty 6. Felly na i adle fel am nawr. A os i fi'n teimlo fel risgoi, driau ychwanegu fwy myslaw. Right, nawr e, dwi'n mynd i ychwanegu na de, dyblygu'r testyn. Felly na i ddewis testyn cylch ymddangos, duplicate.
Iawn, a lawr o hwn, a be dwi'n mynd i roi fan hyn yw 9,000 o anifeiliaid. 9,000 o anifeiliaid. Iawn, done. A y testyn mas, chi'n cofio wedyn, tipyn bach yn fwy na'r testyn lan tuag at y top. Mae'r coma yna'n crasio mewn i'r gair anifeiliaid, felly mae eisiau fi newid yr bylchau, y spacing. Dyna ni. Iawn, dyna hwnna. Right, dewch i ni gael dyblygu'r testyn ma te. Edit, duplicate. A beth ydym ni'n gwneud? Wel, wrth gwrs, yw newid y testyn ma i ddweud, Wel. Beth ydym ni'n rhoi yn y blwch testyn ma, pan bydd wedi agor nhw lan, yw 3,000 o gyffylau, 3,000 o gyffylau, 3,000 o gyffylau. Agor, hwnna please. Edit. Right. 3,000 o geffylau. Iawn. A cofiwch na, mi eisiau'r ffont yma i fod yn wahanol. Ni moyn newid y ffont. Dywyswch rhywbeth sy'n mynd i newid naws eich gwaith chi. Gallu fe fod yn rhywbeth sy'n edrych wedi ysgrifennu llaw, neu dwi'n hoffi rai yma sy'n edrych fel teipiadur hefyd. Mae reina'n cwl. Felly, jyst dywyswch rhywbeth sydd yn rhoi naws wahanol i'ch gwaith. Dwi'n mynd gallu dewis. Meredudd Jones siapau. Rai, a fi am hwn. Ie, dwi'n hoffi hwnna. Na fe, gred. Right, dyna'r i cynta te. Chydig o fwy o fwlch llinellau. Gret, na fe. A, right, dyblygu hwn te. Edit, duplicate. A beth da fi, 1,000 o wartheg. 1,000 o wartheg. Iawn. A fi jyst yn mynd trwy'r un broses ar edit, duplicate, beth da fi 130 mochyn. Tap. 130 mochyn. Iawn. Edit, duplicate. Lawr o fe. 3,200 o ddefed. A sŵn sy'n fan ade, siwt. Gyda reina i gyd. Yn gweiddi. Iawn. A edit, duplicate. 1,000 o ieir a cholomenod. Tap. 1,000 o ieir. O ieir a cholomenod. Nawr, chi sylwi bod fi'n anwybyddu'r ffaith bod e'n rhoi prif lythrennau fi le dwi ddim eisiau nhw. Mae hwnna achos bod y ffont yma ni'n sydd yn brif lythrennau i gyd, felly dwi'n mynd i gwahaniaeth, iawn? Ond os da chi ffont arall le i chi'n gweld y llythrennau bach, yna, chymod, mae eisiau chi gwiro hwnna ar yr iPad wrth bod chi'n teipio fe. Rhaid, rhan ola 200 o anifeiliaid anwes. Chi edit, duplicate. Tap. 200 o anifeiliaid anwes. Done. Right. Now, a i ddim i ffysan gyda cylchdroi yn ormodol fan hyn nawr, achos bod yr iPad ma ddim yn biafio. Chymod, fi'n gweud hwnna nawr, a fi'n neud wrth bod fi'n gweud bod fi ddim yn mynd i neud e. Na'n union beth i fi yn neud. Dwi'n mynd gryndo ar hynna. Right, dechrau fi gael y teitl yn y canol e. Edit, duplicate ar hwn. A na fe, crash. Right, wel, o'n i bron a bod yn yr un man ar yr iPad beth bynnag. Felly, a'i draw i'r porwr i ni cael cario mlaen. A wedyn gewn ni weld beth sy'n mynd mlaen gyda'r iPad. iPad ma moyn nap, fi'n meddwl. Wedi blino. Na fe, right.
Yn ôl o'r reporter. A ni bron o dod i ben gyda'n ffeithlyn nawr. Felly, be dwi eisiau yw eiconau nawr i fynd gyda pob un o'r mathau yma o anifeiliaid. Felly, a o dan yr elfennau o'r ochr chwith, ewch chi eiconau a chwiliwch nawr am yr gyda. Felly, ceffyl sy'n gyda, felly neu chwilio am hors. Nawr, allech chi ddefnyddio eicon sy'n edrych fel yr anifel fel la, o'r ochr. Iawn. Felly yna i wneud hynny, ie. Yeah. Gyda mewn ar eicon. A trwy'ch fframio'r eicon yma mewn ffordd le mae e'n perthyn i'r testyn. Iawn. Gallech chi gael nhw'n cyffwrdd, os ych chi eisiau. Neu ddim. Ond dwi eisiau bod yn edrych fel bod nhw'n perthyn iddi gilydd. Dyna ni, fel la. Right. A wedyn na i chwilio am caw. A chymod, dwi eisiau felly trial cadw at yr un math o eiconau. Felly rhywbeth fel hyn. Ie, gret. Chi'n gweld, mae hwnna'n tynnu sylw yn hyfryd at y rhif wedyn. Right, mochyn, pig, dyma ni. Mae wedi rhoi llwyd i fi am rhywun reswm. Right. A chi'n gweld dwi'n adlewyrchu ongl y testyn gyda'r eicon. Iawn, a wedyn dafad, felly sheep. Iawn, lawr y ti. Right, nawr, dwi'n mynd i gael y ddafod yma yn gwynebu'r ffordd arall, felly dwi'n mynd i ddefnyddio fflipio, iawn? Botwm fflipio fan hyn. Dyna ni. Fel bod y ddafod yna'n gwynebu mewn i'r dudalen. Nawr, fel yna chi benderfynu wedyn, ydy'r cylch droen yn gweithio neu beidio gyda'r anifeiliaid o dan y rifau? Neu ydyn nhw well bod nhw... Ie, dwi'n meddwl bod y cylch droen gweithio'n iawn. Neu gallech chi hyd yn oed ddod lawr ar testyn, lle chi? Ie, mae hwnna'n well. Iawn. Ieir a chol o menod. So, ddech chi'n chwilio am hen. Ie. Nawr, gyda'r un yma, be dwi'n ei wneud yw, meddylwch am y cyfeiriad mae'r anifeiliaid yma'n gwynebu, achos mae rai ar yr ochr yn gwynebu mewn, ond mae'r fuwch yn gwynebu i'r dde, felly falle yna i gael yr iar yn gwynebu i'r chwith i gael cydbwysedd, fel bod nhw, chymod, un yn mynd un ffordd, un yn mynd y ffordd arall. Iawn, a yr un yr anifeiliaid anwes. Neu chwilio fan hyn am... Nawr, dyw hwn ddim. Dyma beth, oedd hwn yn un o'r mathau o anifeiliaid anwes, oedd yn cael ei enwi, oedd guinea pig. Felly, mewn â fe. Right. Efe mochyn cwta? Efe? Ie, fi'n credu tawe. Credu mochyn cwta efe. Sa'n siŵr. Fi'n credu tawe. Na fe. Roi hwnna pen y zero. Ie, gred. Right, nawr, unwaith chi wedi wneud hwnna, allwch chi nawr ddechrau, llai lusgo nawr dros yr adran anifeiliaid yma i gyd, a allai symud pethau lawr tyn bach, draw tyn bach.
A beth yw'ch chi ddechrau wneud nawr i'n meddwl am, o dwi'n gallu agor y bylchau, tymed bach, rhwng y darnau gwybodaeth. Achos os ych chi yn gallu wneud hynny, mae e'n mynd i wneud eich ffeithlon chi'n gliriach. Iawn. Reit, nawr. I bron o dod i ben gyda fe, ond mae angen ty bach fwy o weiar, angen ty bach fwy o texture yn ni o amgylch y lle fan hyn. Felly, dewch ni gael edrych ar beth allwn ni wneud hynny. O dan eiconau, byddwn ni'n chwilio am y gair blob. Gret. A gyda'r blob yma, dwi eisiau felly just gorchuddio yr anifeiliaid yn benna. A os mae'n twtio ar adran uwch ben, mae hwnna'n iawn, sdim ots. Fel yna. Gret. A wedyn, dwi'n ni ddanfon hwn i'r cefn. Felly, allwch chi lusgo fel lawr y stac einau, neu allwch chi ddeglicio a anfon i'r cefn. A mae eisiau i hwn nawr i newid lliw. Iawn, felly dwi'n ni ddewis lliw, melyn golau, rhywbeth fel yna. Gret. Tra bod nhw wrthi, dwi'n meddwl bod eisiau fi newid lliw y siap yn y teitl i rhywbeth mwy addas i'r sioe Frenhinol, felly rhywbeth fel rhyw wyrdd. Ie. Hwna felly. Ni jyst yn dechrau creu rhywbeth o gynllun lliwiau ar gyfer eich ffeithlon chi. Reit, a wedyn lliw y cefndir, dwi'n mynd i glicio fan hyn, lliw'r cefndir. A to, dwi'n mynd i fynd nawr am felly rhyw wyrdd golau. Fel yna, neu nhw'n y melyn golau yma. Chi'n ceisio adeiladu cynllun lliwiau. Meddyliwch am liwiau sydd i wneud â ffarm neu amaeth. A mae pethau fel melyn, lliw hufen, gwyrdd wrth gwrs, brown, dyna'r lliwiau ni'n meddwl amdanyn nhw pan ni'n meddwl am amaeth. Iawn? Felly ni hyd yn oed fynd am siap tywyll fyna, a newid y testyn i fod yr lliw hufen yma. Na'n rhywbeth chi'ch chi'n gwneud. Neu'r un lliw a'r cefndir. Ie, dyna ni. Iawn, dyna fe. A wedyn, dwi felly mynd i fynd am un siap bach arall to, un blob arall eto. Fel hyn, right. Nawr te, dwi'n mynd i ddyblygu'r blob yma, dyblygu, dyna fe. Nawr lan hwnna'n uwch. Iawn, a newid y lliw yma i fod yr un lliw a'r cefndir, iawn, yr un lliw a'r lliw'r cefndir, ond unwaith i fi wedi dewis hwnna, dwi'n mynd i fynd nôl mewn i'r lliw, a tro yma mynd i personol, a just tywyllu fe ychydig. Fel yna. Right, a mae hwn yn mynd i fod enfawr. A danfon hwnna reit i'r cefn. A fe, chi'n gweld mae'n edrych tyn bach fel bryniau neu rhywbeth yn y cefn, ynddo fe? Allwch chi osod i'r ochr. A mae jyst yn rhoi dyluniad bach gwahanol i chi ar eich ffeithlon. Reit. Iawn. Nawr te, dwi wedi cyrraedd y diwedd gyda hwnna. Dwi ddim yn mynd i'r iPad, achos dy'r iPad ddim yn biafio, a fi wedi pwdi gyda fe. Felly, yn y cornel top ochr chwith, mae eisiau ni roi ffeithlon y sioe fawr. Mewn yna. Nawr, os ych chi moyn argraffu eich ffeithlon, llwch chi lwytho fe lawr, dewis PDF i argraffu, neu os chi moyn arbed eich ffeiliau, felly eich ffeiliau, neu eich Google Drive, neu rhywbeth fel yna, allwch chi lwytho fe lawr fel PNG wrth glicio llwytho i lawr fyna.
Right, fel i fi yn rannu fe ar yr iPad, wel, ar yr iPad, yn y cornel top ochr o dde, mae da chi eicon sy'n edrych fel bwced a saith yn pwyntio i fyny. Dwi'n tapio'r hwnna, a wedyn share, wedyn allwch chi arbed eich camera roll wrth glicio ar save image fyna, neu allwch chi gyhoeddi fe'r we gan glicio ar copy link. Right, nawr te. Oherwydd fiasco o'r iPad, i ni a 5 munud bach ar ôl i edrych ar yr ail weithgaredd. O, dwi'n mynd i gymryd lot mwy na rhyw 5 munud er bod yn onest beth bynnag. Felly, beth ni'n mynd i fod yn gwneud yw tymed bach nawr o animeiddio. Iawn, felly, ar y porwr, ni'n glicio ar eicon Adobe Express, yn y cornel top ochr chwith. A ni'n mynd i fod yn animeiddio o sain, felly clicio ar y deilsen fawr gwyrddlas yma fan hyn, animeiddio o sain. Right, nawr, allech chi fynd i anifeiliad, iawn, a chwilio am y nifel tebyg i'r math o anifeiliad byddech chi'n gweld yn y sioe fawr. Neu allech chi fynd mewn i pobl a chwilio am rhywbeth sy'n edrych fel ffermwr, ffermwraig, rhywun sy'n byw ar ffarm, y cwbl o reina i gael hefyd. Felly, dwi'n mynd i ddewis Carlo fan hyn. Carlo'r tarw, dwi'n meddwl. Gret. Iawn. A dwi ddim eisiau cefndir, felly dwi'n mynd i dynnu'r cefndir, gan o fe'n tryloiw. A dwi eisiau iddo fe fod yn sgwar, felly mae maint Instagram sgwar yn berffaith, achos ni'n mynd i greu hysbyseb i'r cyfryngau cymdeithasol ar gyfer y sioe fawr. Iawn, felly dyma ni. Dwi'n mynd i osod Carlo nawr, achos dwi'n meddwl blaen bydd da fi testyn yn mynd i fod fan hyn y sioe fawr, a wedyn dwi eisiau wedyn dyddiadau y sioe lawr fan hyn. Iawn, felly dwi'n mynd i gadw Carlo draw i'r chwith fan hyn. Nawr, allech chi roi fe reit yn y canol, allech chi sorto hwnna mas myslaw. Chymod beth na'n ei na? Na'n roi fe reit yn y canol fel bod fwy o ddewis gyda fi. Right, nawr te. Os ych chi'n recordio hwn mewn stafell swnllyd, ticiwch gwella lleferydd. Iawn, bydd hwnna'n cael gwared ar sŵn pawb arall sy'n yn y stafell gyda chi. Right, nawr te. A dyma fi fynd i recordio yn dweud, dyma ni, fydd ni gyfrif i lawr o 3. Dewch i'r sioe fawr ar orffennaf yr ail ar hugain i'r 5 ar hugain. Right, felly, just rhyw neges bach syml fel la, a mae'n awr yn mynd o'n llais i, a mae yn mynd i gael gwared ar y sŵn y cefndir os dwi wedi ticio i wella'r lleferydd. Mae hefyd wedyn yn mynd i fod yn neud lip-sync, mae'n mynd i fod yn symud ceg Carlo i lais i. Ac yna, mae yn mynd i fod hefyd yn gryndo ar tôn fy llais i benderfynu os oes angen y breichiau fynd fyny, neu os eisiau pen i animeiddio, neu beth bynnag. Right, mae wrthi'n gweithio, fel chi'n gweld, wrthi'n cyfrifiannu symudiad y gweithfysau ar hyn o bryd. Right, tra bod e'n neud na, wnaud atgoffa chi i ymuno gyda'r sesiwn i fori os ych chi ddim wedi wneud yr sesiwn diwedd blwyddyn yn barod, felly dewch i honna. Hefyd, os ych chi athrawon yn tynnu rhyw luniau o'r gweithgareddau heddi, ac yn postio nhw'r cyfryngau cymdeithasol, bydde fe'n gret bod chi'n tagio fi mewn fel bod fi'n gallu gweld y gwaith ych chi wedi bod wrthi yn wneud. Felly, os ych chi'n postio rhywbeth ar y cyfryngau cymdeithasol, tagiwch Adobe Ffrwd, at Ysgol neu at Meredudd Jones, fel bod fi'n gallu gweld beth ych chi wedi bod wrthi yn wneud. Bydde hwnna yn wych. Right, siwr ni'n rhaid. Mae hwnna'n allglido. Mae hwnna'n mynd bach yn araf i fi prawn yma. Dwi ddim wedi bod yn lwcus iawn, ar y sesiwn yma. Mae'n gryndo, mae'n newydd rythro lan i 76%. 86%. Dyma ni, cofio mynd, bant a ni, bant ar cart, 98. Odi ni ma, gret. Right, nawr, allwch chi ryndo nôl na fe wedyn. Dewch i'r sioe. Cool, chi'n gweld mae'r animeiddio hwnna'n gret. Right, a beth dwi'n mynd i wneud nawr yw agor yn y golygydd. Agor yn y golygydd. Right, a
wir i chi, dyn ni ddim yn mynd i fod sbel, ni'n mynd i fod munud neu ddwy nawr yna gyd. Right, wrth bod fi'n chwarae hwn yn ôl, mae Carlo'n pwyntio i'r chwith yn dweud, felly na i symud draw i'r dde, fi'n meddwl, dyna ni, fel bod fi'n gallu gweld tu ôl iddo fe yn well. Right, nawr te, beth sy'n eisiau na fi? Wel, mae eisiau cefndir yna fi, felly na i fynd i cyfryngau, a dwi'n mynd i chwilio yn fideos fan hyn am, dwi'n mynd i chwilio am rhywbeth fel countryside. Gwych. A mae yna fideos hyfryd fan hyn. Mae rhaid ni gyd edrych fel Cymru yn gyno. Dyma ni, na i fynd am hwn. Nawr, dwi eisiau hwn i fod reit yn y cefn, felly dwi'n mynd i glicio llenwi'r fideo, a wedyn dwi'n mynd i lusgo fe i'r cefn. Gret, iawn. Felly nawr pan dwi'n clicio chwarae, iawn. Nawr, a sdim angen gweddill y fideo na yna, felly llai lusgo hwnna'n ôl. Unwaith mae Carlo yn gorffen siarad. Stop. Nôl o fe. Right. Nawr, beth arall te? Wel, mae eisiau testyn. Wel, mae ychwanegu testyn yr un mor hawdd a beth yw e pan ych chi'n creu ffeithlyn. Lle na i ddefnyddio un o'r rhain, dwi'n meddwl, un o'r templedi testyn yma. Lle, Sioe fawr. Cool. I newid yr ongl tyma bach. A beth sy'n gred am hwn yw bod y testyn yma yn mynd i fod tu ôl i Carlo. Felly os mae un sy'n mynd i ben draw, bydd y testyn yn dangos o flanau. A mae hwnna wastad yn effaith really cool. Right. Nawr te, mae eisiau fi gael dyddiad y sioe, dwi'n meddwl. Felly na i ddyblygu hwn. Lawr o fe. A na i roi mewn fan hyn. Gorffennaf. Llinell nesa. 22-25. Dyna ni. Fel na. Right. Nawr sharp. Dewch i ni gael... Ie, gret. Fel bod fi'n gallu gweld y testyn yn well. Neu'n siŵr bod yna'n lenwad mewn fyna. Right, a dewch i ni gael rhoi Carlo ar y top. Iawn, triwn ni fe, chwarae. Ie, chi'n gweld, mae'n cool. Fel i ni'n gweld wedyn i gornau mynd dros y testyn. Nawr te, beth sy'n ar ôl te i wneud yw animeiddio'r testyn mewn a ni arfen. Felly, dewis y testyn, dewis animeiddio. Fel i fi moyn nhw'n i'r gyrraedd, beth am bungee mewn. A beth am gorffennaf, beth am i hwnna i llithro mewn. Ie, fel na. A wedyn, cyfryngau, sain, dewch i ni gael bach o gerddoriaeth. Fun. Happy, bach o ukulele neu acoustic. Na fe, perffaith. Lawr ar volume tyma bach, fel bod fi'n clywed yn lais i, a dych ni gwybod. Right. Nawr te, ni wedi mynd 3 munud o stop, 4 munud o stop. Ymddeiriadau hwnna, bai'r iPad o dde. Ond, fi'n siŵr falle bod chi moyn gwario tyn bach o'i amser yn potsian gyda eich animeiddiad. Ond dyna mor hawdd yw ei greu hysbysau fideo i'r cyfryngau cymdeithasol. Dechrau bant yn animeiddio'r cymeriad, agor enw golygydd, a wedyn ychwanegu fideo yn y cefndir, testyn diddorol, ac yn tynnu sylw iddo fe. Right, dwi'n mynd i enwi hwnna te yn hysbyseb. Sioe fawr. A wedyn, beth ych chi'n gwneud hwnna? Wel, byddech chi'n lawr lwytho fe fel MP4, MP4.
Iawn? Neu, allech chi glicio rhannu, cyhoeddi'r we, a mae hwnna'n mynd i'r gyhoeddi hwnna'n gyhoeddus ar y we fel bod pobl yn gallu clico'r dolen a dod a gweld eich fideo chi. Right, ffrindiau, ni wedi dod i ben. Diolch i chi am ymuno gyda fi. Diolch as i chi wedi ymuno gyda fi ar lot o sesiynau eraill ar hyd y flwyddyn. Ymddiheuriadau bod y sesiwn wedi redeg drosto. A fi wedi feio hwnna yn llwyr ar yr iPad achos bod e wedi bod yn camfiofio yn ystod y sesiwn yma. Os i chi wedi bod ar yr iPad, fi'n gobeithio bod chi ddim wedi cael yr un trafferth a fi gyda fe'n crasio gymaint yna. Dyw hwnna ddim fel arfer yn digwydd. Cofiwch gyfrestru ar gyfer sesiwn fori os i chi ddim wedi dod o'r blaen, neu os i chi wedi beth am ddweud wrth dosbarth arall i ddod i'r sesiwn diwedd blwyddyn. A wela i chi mis Medi. Iawn, mae amserlen y blwyddyn ysgol nesaf gyda ni yn barod i fynd. I ni wedi bod yn trafod hwnna, ni'n gwybod yn union pob sesiwn hyd at Pasg nesaf, credwch yn y byd o. Felly, byddwn ni'n ôl gyda llwyth o sesiynau. Cofiwch hawliwch gobrau. Os i chi ym mlwyddyn 6 a i chi'n symud mlaen i'r ysgol uwchradd, cofiwch bod chi'r holl sgiliau mae chi wedi dysgu a allwch chi ddefnyddio rhain a bydd eich athrawon ysgol uwchradd chi yn mynd, waw, fel i ti wedi creu'r animeiddio yna, fel nes ti creu'r poster neu'r ffeithlyn anhygoel yna, a defnyddiwch eich sgiliau Adobe Express yn yr ysgol uwchradd fel bod eich athrawon newydd chi yn meddwl bod eich gwaith chi yn hyfryd ac yn ffab. Right, diolch enfawr i chi am ymuno. Mae wedi bod yn bleser cael gwneud y sesiynau yma. Joiwch eich haf, ymlaciwch, a fi'n siarad gyda chi athrawon fyna yn bennaf, ymlaciwch, gadwch y laptops i fod, a welai chi ym mis Medi. Hwyl am y tro, diolch ffrindiau, hwyl fawr.